Nah, kayak contohnya Mas Slamet ini nggak sering rokok berat, dia batuk. Tenggorokanku bro, yakin kayak digaruk-garuk. Berat ini rokok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya lagi. Sekarang ditemani Mas Slamet Margiono. Dia punya channel yang namanya apa, Mas? Mas Slamet bro. Mas Slamet. Channel gak laku coy. Ntar saya taruh di deskripsi. Sekalian di subscribe ya, jangan. Oke, mantap. Dia ini pengusaha muda menurut saya. Oh, menurut dia bro, bukan menurut Menurut orang saya ini banyak. pengusaha muda. Ya kan sudah sini saya coba sepantaran umur saya ini. Kalau beda-beda berapa minggu berapa hari lah. Tapi dia tuh sudah punya toko yang besar. Ntar kapan-kapan saya review tokonya si Mas Slamet ini. Wah, di review toko sepi bro. Kalau teman-teman yang menonton video ini kalau di area Godong, Purwodadi, Dempet bisa datang ke tokonya. Toko jual apa, Mas? Toko Aurora jual berbagai macam pecah belah bro, sak juga ada, sak malah karung bro. Ya komplit ya, agak komplit, dibilang komplit ya agak komplit lah, apa adanya bro. Ini toko pecah belah, ada piring, ada apa tuh, wajan, templon, ada karung beras, karung apa tuh, padi, bisa ada semua ini. Kalau teman-teman ada di area Godong, Purwodadi, Dempet, bisa saja datang ke sini langsung ke tempatnya, tokonya. Nama tokonya, Mas? Aurora. Toko Aurora. Pertigaan Godong ke arah Demak sedikit lah, berapa meter, 30 meter, 50 meteran lah. Oke. Kanan jalan kalau dari Godong, kanan jalan. Kalau dari Dempet kiri jalan. Oke. Di video kali ini saya akan membahas rokok yang kemarin saya janjikan. Yang versi filternya sudah saya review kemarin. Ntar kalau teman-teman penasaran bisa ke sebelum video ini ada rokok apa? Ini rokok Ardat ya. Adat bro. Ini rokok Ardat. Menurut saya ini tuh rokok Ardat ini rokok zaman dulu, tapi sekarang ini keluar lagi. Nggak tahu kenapa keluar lagi. Yang versi filternya tuh cukup bagus bungkusnya, tapi versi ada sedikit kekurangan ke versi yang kreteknya nih. Bungkusnya agak berantakan. Ini. Ya nggak tahu rasanya sama berantakannya nggak tahu. Saya juga belum coba. Mas Marki pun, di Mas Slamet pun belum coba. Kita sama-sama akan coba. Sama sekali coy. Sambil ngopi. Kretek mantap sekali. Ini kretek ini. Dari bungkusnya cukup berantakan menurut saya lah, kurang rapi. Kalau pihak Ardat melihat video saya, tolong diperbaiki lah. Biar menarik ini. Nah, ini. Apa rasanya kita buka ya? Harap bersabar teman-teman ya. Lagi buka rokok Ardat. Ntar Mas Slamet coba sama Mas Erwan kita ya. Coba rokok. Jangan lupa Ardat. subscribe ke channel dia yang nama channelnya Mas Slamet juga. Mas Slamet, nama channelnya Mas Slamet. Jarang upload coy. Punya dua iki. Streaming Streaming. bro. Dia sering streaming game, soal bahas game apa? Oke. Game COC, game PUBG, game Mobile Legends. PUBG gak laku coy. Sadar lah. Ini sama-sama pemula lah. Nah, aku juga pemula, dia pemula, kita collab lah. PUBG susah. Ini tampilan dari rokok perbatannya. Kalau perbatannya sih rapi nih. Rapi, nggak tahu rasanya gimana. Kretek. Kretek. Ini filter bro. Kretek. Oh kretek. Ini kretek. Yang filter kemarin sudah saya review. Kalau Tak kirain penasaran, filter bro, ada sekatnya. Ini loh. kita bakar dulu. Tak kira ini teman-teman filternya teman-teman. Tak kira ini bro. Biasanya kan rokok kretek kan ya ada sekatnya gitu bro. Jarang gitu loh. Cukup rapi dari tampilan apa tuh, perbatangannya cukup rapi.
satu tarikan, dua tarikan tuh cukup apa ya, cukup berat ya, enggak apa tuh, enggak jauh beda sama yang filter ini, enggak jauh beda sama yang filter, cuma ini tarikannya agak berat. Kalau yang filter kan ringan. Menurut Mas Mamat, batuk bro, yakin keras rokoknya gitu. ya saya sudah bilang kan yang kemarin, rokok keras kayak adat ini nikmatnya cuma orang-orang tertentu lah yang bisa menikmati rokok-rokok keras seperti adat, Marlboro, Lucky Strike, Marco Polo, itu rokok-rokok berat semua. Kayak contohnya Bang Slamet ini rokok berat tuh batuk dia. Kalau saya enggak, sudah biasa ya. Pakai filter sama yang nggak pakai keras mana bro? Kalau yang keras ini ya. Pantesan. Yang filter tuh keras cuma apa tuh agak sedikit ringan lah. Sedikit ringan. Soalnya tambah ini perkiraan saya ya. Keras ini nggak ada filternya makanya semakin keras. Ya mungkin. Tapi saya sedikit kecewa sama bungkusnya ini. Sedikit kecewa lah. Bungkusnya tuh berantakan, sumpah berantakan ini. Soal rasa ini kayak ini. Marlboro. Harganya berapa bro ini bro? Harganya cuma 11.000. Oh, ini yang ekonomis sekali coy. Yang filter 16.000 kalau nggak salah. Kalau nggak lupa lah, yang filter 16.000, ini 11.000, cuma 11.000. Ya maklum lah, harga murah dapat bungkusnya kayak gini, agak sedikit Ya, berantakan. Bener, kemasannya harus diperbaiki. Kalau nongkrong kan kemasan kayak gini kan dikira rokok abal-abal nggak bercukai gitu, nggak resmi, tapi padahal ini rokok resmi bercukai. Tapi kan wah, kalau aku sih tetap tak keluarin. Tapi kan kalau anak zaman sekarang kan malu bro sama temen-temennya. Kalau Mas Slamet tuh suka penikmat rokok filter atau kretek? filter. Oh iya, Kretek jarang-jarang teman-teman. kalau saya sih lebih dominan ke filter. Tapi kalau apa tuh yang kretek saya suka cuma Samsu, di Samsu. Ya ntar kapan-kapan saya review rokok Samsu di endorse. di indoor. Ini sudah tengah. Rasanya tambah berat. Menurut saya tambah berat. Tenggorokan orang beda-beda loh. Jangan dibully. Ya kayak contohnya Mas Slamet ini nggak sering rokok berat, dia batuk. Tenggorokanku bro yakin kayak digaruk-garuk. Berat ini, rokok berat ini. Waduh. Mantap sekali teman-teman. Kayak digaruk-garuk ini. Oh ya, yang belum cukup umur, yang belum ada umurnya, belum 18 tahun, skip dulu videonya lah. Ini khusus dewasa. Ingat, khusus dewasa yang pecinta tembakau atau pecinta rokok. Ini Ya, recommended suka yang rokok keras, gak recommended suka rokok yang kecil-kecil, yang waduh, keras banget teman-teman. Ya cukup ya. Udah sekian dulu dari video kali ini, saya review rokok adat. Ya gak review sih, cuma cerita, gak review kan, cuma cerita rokok adat yang versi kretek. Jangan lupa like dan subscribe ya ke channel saya. Jangan lupa the channel. Sorry, Mas Slamet dipanggil apa? Dipanggil pelanggannya, ada yang beli katanya. Kita terus sendiri. Sekian dulu dari video saya. Jangan lupa like dan subscribe. Dan subscribe ke channelnya Mas Slamet juga. Ntar ada di biar saya semangat buat video-videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.